Kızım yesene ekmeklendi. Bizleri bir gemik kalmışsın, gadedin çıkmış. Üfürüştüm, tutkaçtım olmuşsun. Ya zahmet verdik size de. Ne zahmeti olur mu bacım? Yavaştan kalkalım değil mi? Oturun oturduğunuz yerde. Şimdi hava kararır. Gidemezsiniz. Size şurada bir yer ayarlarız. Kalırsınız karı koca. Yok canım, kocam değil. Hiçbir şeyim değil. Her şeye kadir güzel Allah'ım, sen Seyfi kuluna da, Sırrı kuluna da yardım eyle. Dönsünler yere, ne olur Allah'ım, başlarına bir şeyler gelmesin. Seyfi'nin motoru ya bu. Fatma Ana. Siz nereden çıktınız siz? Ana. He. Ya doktor not bırakmış yörek olacağım diye, ortalarda yok. Yani Gonca yengem de yok, toprağım da yok. Telefonla arıyorum açmıyorlar. Ne oluyor Fatma Ana? Yavrum bunların hepsi gittiler, dönmediler. Niye gittiler? Neden dönmediler? Ya ne bileyim ben. Biz de arayan. Ha? Siz hiçbir yerlere gitmeyin. Giden gelmiyor yavrum. Kalın da şurada benimle bekleyiverin. Ya ben doktorum olmadan, toprağım olmadan, Gonca yengem olmadan ne edeceğim Nurba Hanım? Ya Ali Allah korusun. Ne diyorsun ya? Ağzından yel alsın. Her şey için teşekkür ederiz. Baş tacısınız, sağ olun. Ne demek? Kalsaydınız keşke kardeşim. Yine gelin inşallah. Başka zaman inşallah, sağ olun, selametle. Eyvallah. Babam arıyor. Baba, Alo. Gonca, neredesin? bir şey mi oldu? Baba. Baba. Gonca, neredesin? Hemen buraya gelmen lazım. Baba, kötü bir şey mi oldu? Gonca. Mehmet'i bulduk. Öz babanı. DNA testi için hemen buraya gelmen gerek. Gonca. Gonca. Gonca bir şey de. Gonca ne oldu? Cevap ver. Babamı bulmuşlar. Ne? Dokunma! Dokunma! Beni Isparta'ya götürün hemen lütfen, yalvarırım, beni Isparta'ya götürün lütfen. Sakin ol bacım, sakin ol. Babamla anam da gidecek zaten. Seni de götürsünler. Hadi baba, bir an önce gidin. Kalk. Hadi. Geç ana, sen de git, geç. Gel Havva Allah, gel. Demedim içeride mi? İçeride. Fuat nerede? Emniyet yetkilileriyle görüşmeye gitti. Beni Mehmet'ime götür evlat. Göstermezler bize. Gonca ne dersin değil mi? Mehmet'imi gülümserin yanına defnedelim. Olur derim. Öyle söyleyeyim mi? Başım kalkın. Mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Sağ ol.
Ali, kardeşim benim. Şu an Gonca'nın yanında olmam lazım. Siz doktorla Sırrı'yı aramaya devam edin, olur mu? Tamam toprağım. Sen hiç merak etme. Biz çoktan hazırlandık. Doktorda Sırrı abiyi de bulacağız. Sen hiç endişe etme kardeşim. Sen Gonca yengemin yanında kal. Olur mu? Tamam, sağ olasın Halim. Dikkatli olun. Tamam hadi. Nurhan'ım. Ha. Ben gidiyorum. Sen Fatma'nın yanına ayrılma, olur mu? Tamam. Görüşürüz. Haydi gidelim. Ana bak şimdi Aliler gitti. Doktor da Sırrı abiyi de bulacaklar, tamam mı? İnşallah kızım. Gonca kızım. Gonca adli tıpta ama sen hiç merak etme, Toprak da yanında. Ay Mehmet. Ay Mehmet. Kızım bize ne oluyor kızım böyle? Biz bağıra bağıra oluyoruz. Biz parça parça dağılıyoruz ya.